Centrafricaine, Centrafricain, ngbonga ni alingbi awe. Mbi mu na ala rendez-vous ti 20h30. Azo mingi atene ndembo ti football ayeke daa. Ni laa si mbi ku kete, mbi tene mbi za na 19h30. Mbi ti ga na 19h so, azo téléphone ti hunda na mbi atënë ti investiture, amultiples demandes ti a-ita ti e so ayeke na Afrique, ayeke na Poto, ayeke na États-Unis, ayeke na monde arabe, ayeke na mbage ti Orient. Mingi ni ala ye ti ga na investiture. Laa ala gbundi mbi na téléphone, e na ala e ngba titene e causer na téléphone. Mbi bara ala koko kue, mbi bara acentrafricaine na acentrafricain ti sese ti Beafrika, et puis na ala so ayeke na monde entier. Laso tënë so e yeke tene ayeke tënë use. E yeke tene tënë na ndö ti aturugu ti e. So mbi tene na ala, mbi tene les FACA na yanga ti mbunzu, les Forces armées centrafricaines, étaient maintenues sciemment comme des lions et des lionnes dans un cage depuis le mois de mars 2013 jusqu'au mois de décembre 2020. Et leurs lionceaux étaient considérés comme des jouets qu'on pouvait s'amuser avec et les casser sans aucune crainte par les mercenaires et les bandits de grand chemin. Tout cela est arrivé par l'incompétence de nos dirigeants successifs et surtout celle du soldat putschiste multirécidiviste François Bozizé. Et cela a été savamment entretenu par des mains invisibles et malveillantes qui se trouvent, on le sait très bien, au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies et de l'Union européenne. Le deuxième sujet qu'on va évoquer ce soir tourne autour de la formation des rebelles, des rébellions dans notre pays. C'est par la faute également de nos dirigeants depuis Bokassa jusqu'aujourd'hui que les rébellions, les bandits de grand chemin, appelés Zaragina, et appelez-les comme vous voulez, ont commencé à sévir dans notre pays. Et cela a été aussi entretenu par ceux qui ont eu à présider à notre destinée. J'ai bien cité depuis l'ère de Boganda, pas Boganda, excusez-moi, depuis Bokassa jusqu'à nos jours. Et donc, on va rentrer dans le développement de ces deux sujets que je me fais le plaisir de vous l'enseigner en langue nationale, dans notre propre langue qui est le sango. Centrafricaine, Centrafricain, aturugu ti kodro ti mo aza ala na ya ti gbanda so na yanga ti munzu atene cage. Zingiri ayeke na tere ti ala, ala peut ti sigi ape. Ala duti na ya ti da ti kanga ti zingiri so gi awen laa aza daa, ala yeke baa amolenge ti ala, akete aze ni ti koli ni na ti wali ni, akete abamara ni. Ababa ti ala, bamara ti koli na bamara ti wali so aza ala na ya ti zingiri. Ala yeke baa na le ti agbanda so ala yeke na ya ni so, ala yeke baa amolenge ti ala so azo ayeke sara ngia na ala. Baa mo tene ajouet so si mo vo jouet na temps ti Noël. Même jouet ni acoûter cher, ayeke pendre tongana nyen. Mo mu na molenge ti mo, lo yeke sara ngia na ni ngbii tongana anzere na lo ape so, lo bi ni na sese ou lo fâ ya ni. Baa, e acentrafricain, e laa e yeke amolenge ti abamara so, e laa e yeke ajouet ni. Abamara ti koli na ya ti wali so aza ala na ya ti zingiri so, ala laa ayeke aFACA, aturugu ti kodro ti e, angangu koli. So ala laa adoit titene ala bata. Agbata zo akomanse connecter tere ti ala. Azo mingi atene mbi, atene mbi o, il faut mbi kanga wifi ni, mbi peut ti kanga ape. Azo mingi a entourer mbi. Et puis ala yeke na yanga ti da ti ala, mbi za wifi ni angangu mingi, ni laa ala connecter tere ti ala daa. Tongana abugger, adéranger kete, mbi hunda ala pardon. Mbi kiri na ndö ti tënë ti aturugu ti kodro ti e so, mbi tene ala yeke tongana abamara ti koli ni na ti wali ni so aza ala na ya ti da ti zingiri, da ti kanga. Et puis aza molenge ti ala na liberté, mais liberté ti nyen? Aza ala titene azo asara ngia na ala. Azo so ayeke sara ngia na ala so ayeke azo wa? Ayeke aturugu kpale. Mo yeke mu mê ti molenge ti bamara, mo yeke gboto, lo yeke dekongo. Bamara ni lo ngba gi na ya ti cage kâ, lo peut ti sara ape, gi ngonzo laa agbo lo. Baa e so e vivre laa. Na kodro ti e, a iri azo so ayeke pika ndembo na iri ti Centrafrique, so atene ayeke équipe nationale, wala ayeke ti ndembo ti nzange, wala ayeke ti ndembo ti gere, wala ayeke ndembo ti volley, wala ayeke mungo loro, wala ayeke karaté, wala ayeke natation. Afédération sportive so kue so, tongana ala yeke bongbi tere ti ala tongana équipe nationale, a iri ala atene afauve ti Bas-Oubangui. Ngbele iri ti kodro ti e Oubangui so laa. Donc aturugu ti kodro ti e, ala kue, e yeke peut ti iri ala afauve aussi. Ala yeke afauve. Acentrafricain kue so alondo titene atiri na ennemi wala na adversaire, ala yeke afauve. Mais tongana mo mu fauve, mo za na ya ti cage, mo kanga yanga ti lo, si mo yeke sara ngia na amolenge ti lo, lo yeke na puissance titene lo sara ye ape, parce que lo yeke na da ti kanga, lo yeke baa ni na le ti lo, et puis ngonzo ayeke sara lo. Ni laa titene mbi gue ayo ape, mbi yeke kiri na histoire ti kodro ti e titene amolenge ti laso, ala ma na mê ti ala, ala ti biri so ala ngba ala wara 30 ans, 40 ans, 60 ans, 70 ans, ala kue ala ma na mê ti ala. Parce que so ayeke fa na e na histoire, na classe ti première ou seconde, première, terminale, histoire ti Première Guerre mondiale na Deuxième Guerre mondiale so, ti so ayeke fa na e kâ so, ayeke lege ni laa ape, ayeke vene, ayeke tene gi vene na e, gi akete kete tënë ni laa ayeke taa tënë. Mais e so, e yeke amolenge ti ancien combattant so ague atiri Deuxième Guerre mondiale. E yeke ata ti ala so ague atiri Première Guerre mondiale. Première Guerre mondiale ayeke na 1914 na 1918 ahunzi ni. Deuxième Guerre mondiale acommencé na 1939, ahunzi na 1945. Ala ma bien. So ayeke fa lani na école atene azo so atiri ngbii agagné guerre ni ayeke amunzu poro. C'est-à-dire aFrançais laa si atiri contre Allemagne. Comme ambeni akodro aga daa awe, iri ti guerre ni aga guerre mondiale. Parce que Allemagne so ayeke kete so, lo attaqué akodro nde nde nde, aVarsovie, aRussie, lo si na Afrique, lo gue na mbage ti aMadagascar, lo si na mbage ti Libye, aguerre ti Bir Hakeim, Na mbage ti Antilles aga guerre mondiale. Et puis tongana afa na mo na école, atene aFrançais laa si agagné guerre ni, ayeke wataka. Mbi peut ti tene tënë ti a-ita ti mbi ti mbeni kodro wande so ague atiri na bera so ape. Mais mbi tene tënë ti Oubangui-Chari na AEF, Afrique équatoriale française. So angangu azo so ague atiri si azi amunzu poro na ya ti ngba, ayeke azo ti Oubangui, ayeke azo ti Tchad, ayeke azo ti Gabon, ayeke azo ti Congo Brazzaville. Ala so osio so laa si fade mbi yeke tene tënë ti ala. Mbi diko encore: Oubangui, Tchad, Congo Brazzaville, Gabon. E so osio so, e laa e gue e tiri. Parce que ti Centrafrique ge e yeke ti aBamara. Mais tongana e londo na 1914, e gue ti tiri bira so ka so, amunzu amu e so e yeke ngangu. Laa aza e na devant ni. Ala yeke penser ya ti ala kâ atene e yeke achair à canon titene tongana afâ e ngbi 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 ngbi, e nga kue e fâ zo ni ngbi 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 ngbi, a-ennemi ni adiminuer awe, si fadeso ala ga ti sigi. Mais ayeke tongaso ape. E gue lani so, e laa e tiri. AFrançais ayeke na ngangu ti tiri ape. Ala kpe, amu kota bateau. Kota bateau ti ala so ala yeke leke lani. Iri ti bateau ni ayeke Surcouf ti marine française. Ayo aFrançais na aFrançaise, ala kpe ague na Algérie. Ala kpe tongana adeku. Ala quitté kodro ti ala. Film so ala yeke fa na mo lakue pepe. Ala quitté kodro ti ala. Ala kpe tout, même aturugu anyen. Ambeni azo so angba gi kekete, tongaso airi na e ge atene ayeke a-anti-balaka, arésistant so. Ayeke arésistant na France. Laa si ala sara quand même kua ni kekete, mais kua ni ayeke e aCentrafricain, azo voko. So amu azo na Bangassou, amu azo na Kembe, amu azo na Malingapo, amu azo na Damara, amu azo na Boali, amu azo na Bambari. Na ya ti République centrafricaine so, ague asélectionner azo, sélectionnerngo. Amu azo so ayeke de 16 ans à 24 ans. Angangu apendere koli. Ala yeke sara giriri so gi tongana so amu e giriri na ngba. Ayeke ti mu azo na ngba titene aka ni si ague ni jusqu'à na Amérique so. Ayeke mu ala so ala yeke acostaud. Amama ti e airi atene acostaud. Lo so lo yeke costaud, nyama ti ngbangba ti lo ayeke daa. Pembe ti lo kue angba na place ni. Bio ti kate ti lo akpingba. Kate ti lo so lo suku so akpingba. Ayeke amolenge ti koli so ayeke ngangu. Tongana laso mo baa Américain, mingi ti Américain gi ngangu. Tongana mo baa Cassius Clay na Tyson so, ayeke pika amunzu gi na première, deuxième round, abi ala na sese so. Ayeke achromosome na agène, achromosome ti e na ADN ti e ti ngangu so amu gi azo ti ngangu so. Laa si mo baa laso na Amérique, azo so ayeke mu loro na Antilles, na Mexique, wala na Jamaïque, tongana Usain Bolt so ala yeke mu loro ngangu mingi so. Ayeke mene ti tere ti azo voko so ala ga ala ro ngangu ni kue ahon na ni. Mais ala ro ngangu ni so ti lani so ala hon na ni so. Mais ADN ni angba na tere ti ababa ti e na amama ti e so acontinuer titene adu e ngba ngangu. Mungo so si amu ababa ti e na ata ti e si ala gue na deuxième guerre mondiale, si ala gue ala tiri so, ayeke mara ti mungo so amu ala lani giriri na ngba, amu gi angangu zo. Mais angangu zo so amu ala so, aCentrafricain surtout na aTchadien, e ge so, aSara Kaba, aYakoma, aLangbassi, aTogbo, aGbakamandja, aGbaya, aMandja, aGbandiri, amara kue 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 so laa abongbi ala titene ala gue. A-ita ti e ti Tchad, angangu azo, asara kue ayeke ka na mbage ti Tchad na abanana. Ala so nduru-nduru costaud. Ayu bongo ti de na ala, ala zi bongo ti de abe na sese. Banana. Si na azo ti e ge so a iri ambeni angambai so. Laa si amu ala ti gongo na ni. Babâ ti mbi atene gongo ti ala so, amu ala kâ na akete kodro ngbii, aga laa na Kasaï. Mais formation so ayeke sara ala na Kasaï, ayeke formation so laso si ayeke sara na amilitaire ti a-Union européenne, ayeke sara militaire ti e ge, ti fa na ala gi ti droit de l'homme, ti handa gi ala, ti mu gi keke na ala titene ala mimer. Ayeke entraîner zo na keke. Hein? Aga ti fa na mo bingo yongo. Fade ague asara gi dessin ti keke ti bingo ni yongo ni, si mo ngba kâ wala na Boy-Rabe ge si ngu ayeke daa ape so, si mo manda bingo yongo ni. Aye ti fa na mo bingo yongo, amu na mo keke ti yongo na le ni, na kete nyama wala bubu mo za daa, ague na mo devant ti bali kâ mo bi na le ti ngu. Si mo ye ti gboto atene non, ayeke gboto yongo ni tongaso ape, il faut mo de yongo ni dengo tongaso, titene akati yanga ti susu awe. Ayeke fa na mo tongaso ngbii si mo yeke hinga awe. Aga ti fa na mo pikango ballon wala basket wala ndembo ti gere. Aza gi moto so asara gi na le ti dessin. Non. Lani so si amu ala titene ala gue so, ala sara mbeni entraînement rapide. So ti fa na ala comment ala yeke gbo ngombe. Aza ngombe ni na maboko ti ala. Ayeke aMAS 36. Ayeke mu na ala ye so atene baïonnette, babâ ti mbi atene. Ala si ka so atene tongana ala pika ngombe, le ti ngombe ahunzi awe, si ala gbo zama na, afâ kue ti lo fango na zembe. Kua so ayeke fa na ala lani laa. Titene ala gue ala tiri guengo ti ala. Mais babâ ti mbi atene, ala gue, ala ti BM2, bataillon de marche numéro 2 de l'Oubangui-Chari. Ala ga ge na Kasaï, aga na yanga ti Bali ge na port ge. Kota bateau, kota bateau. Iri ti bateau ni ayeke Surcouf, cuirassé, Surcouf ti marine française. Surcouf so ala yeke wara ambeni avélo Surcouf, anyen ala yeke kpene ni so. Kanda amunzu poro kâ, ala yeke na abateau ti ala so ayeke akota abateau ti guerre ti yongo azo daa. Ni laa ayo afauve so na ngonzo na be ti ala titene ala gue, ala tomba azama ni so, parce que atene na ala, atene ababâ ti e o, azama ni so Hitler laa ayeke londo ti ala so, ala yeke londo kâ ti ga titene amu e encore ti gue ti sara na e na ngbâ. Aga ande ge so ti buba kodro ti e ni tout. Aga ti tumba amunzu ti la France. Fade azama ni aga ti mu kodro ni. Baa e aFrançais e sara nzoni na ala mingi, e na ala laa e yeke fâ yaka, e na ala laa e leke école na amolenge ti ala, e na ala laa si e yeke sara kua ti maboko na maboko. Tënë so si ala za na li ti ababâ ti e atene non, si tongana ala aider e titene e tumba azama ni ape, fade azama ni laa aga ti tumba e amunzu frange na Centrafrique awe. Fadeso ayeke mu e encore titene asara ni na kua ti ngbâ. Baa tënë so atene na ababâ ti e lani, tënë ti vene. Atene Allemagne akono mingi, ala gi espace vital. Tongana ala mu la France kue awe, fadeso ala mu Europe awe, ala ga fadeso ti mu Afrique. Ala ga ti mu ande Afrique so, fade akeke ti ayaka ti e so ala yeke sara kue gi na yaka ti mburu, titene ala mu mafuta ti mburu ni aza na ya ti kutukutu ti ala tongana ahuile moteur. Parce que lani e yeke fâ yaka ti mburu mingi. Atene ayaka ti hévéa so e yeke fâ lani si e yeke mu ni amunzu frange ayeke mu ni ya mia mia mia, atene nginza ni laso, tongana azama ni aga awe, ala yeke mu ahévéa so kue gi ti ala, mbeni pata kue ayeke mu ni ya ape, gi chicotte na chicotte. Tongana azama ni aga awe so, awe yaka ti coton so ala yeke fâ na e ngbii si e yeke mu e ka na apura, apura ni ayeke aportugais so, awe ayeke hunzi awe, zama ni ayeke sioni zo. Baa tënë so ala tene laa. Bon, amolenge ti kodro, comme la France ahon ndo ti ala lani, ala baa ye ni kue atene amake lege ni laa. Allez, si ala yeda na poko ni atene non, ala peut ti ngba ape. Zo oko oko amu yoro ti lo, zo oko oko amu waraga ti lo, zo oko oko amu ye ti tere ti lo, amu kete lukundu ti lo, mara oko oko amu lukundu ti lo, zo oko oko amu lukundu awe. Amu ala na ya ti bateau, iri ti bateau ni bateau Surcouf. Ah! Ti so amama atene e so, amama gi na ngu ti le na yanga ti Bali. Ala yeke mu amouchoir ti vuru so akanda bateau ni, azo ni ali na ya ni, aso atene Surcouf o. Bon, comme bateau ni, pompon ni ayeke daa, klaxon ni so, boum, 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 boum. Mo yeke na Gobongo, mo yeke na 12 o, mo yeke na PK9 o, mo yeke na mbage ti Nzila o, mo yeke na Yamboro o, ndo so mo yeke daa, zo kue ama go ti pompon so. Ala tene aïe, amama tene aïe, pompon so laa. Ala so angba na quartier atene kota pompon so giriri ala ma na 1918. Aga amu ata ti ala, ababa ti ala. Ala gue akui kâ ngbii, ala kiri mingi ape. Si pompon so laa akiri aga na 1939 titene amu encore akoli ti ahon ni so. Amama amu mouchoir ti vuru so. Ala komanse ti toto ti li Bali. Ti toto ti li Bali titene ala ti na ngu ala kui. Kpeloro na ya ti Bali ti gue na poko ti bateau so ti toucher tere ti koli ti ala. Mais amarine française ayeke na ambeni azo so ayeke na yanga ti Bali, aga ayeke gbu amama, atene non, ala so ala gue ti ga ayeke tongana ti 1914, 1918 ape. Si mo baa ayo ababa ti e na ya ti kota bateau Surcouf so ti gue ngbii ti si na Brazzaville. Ti londo ge ti si na Brazzaville, zo oko akui ape. Mais ayeke pika ngo. Ala yeke pika ngo titene ababa ti e ni ala dodo, ala ngba na forme. Pika ngo. Ala gue ngbii asi na Brazzaville. Na Brazzaville awe, amu ala na ya ti train. So ababa atene terrain. Amu ala na ya ti train na Brazzaville ti gue ni na Pointe-Noire. Na Pointe-Noire kâ so, comme ala gue ala wara amba ti ala acongolais awe, li ti ala aga mingi. Bateau ni ayeke use so adoit ti mu ala na Pointe-Noire. Mbeni bateau ni nde encore Surcouf na mbeni Max Levander. Lavander, Lavander. Surcouf, Max Lavander na mbeni kota bateau. Si aga ti mu ala na le ti kota océan, voilà, Atlantique laa, ti yo ala titene ague na ala na mbage ti la France. Baba atene ala gue, ala gue ngbii ala si na Tunisie, Tunisie laa ala tene Tunisie, ala gue ngbii ala si na Oran, Oran ni ayeke na mbage ti Algérie. Si fadeso ala londo na Algérie, ala gue ngbii asi na Royan, La Rochelle. Royan, La Rochelle, na Normandie. Baa place so ababa ti mbi ague asi daa laa. Mais ti londo na Pointe-Noire ti gue ngbii jusqu'à na France so, azo akui ahon 10. So malade agbu ala na ya ni. Baba atene mbi atene, ah, na ya ti kota bateau so, ala baa acaisse ti kuâ. Donc apréparé acaisse ti kuâ déjà. Parce que amunzu ahinga atene gongo ti ala so, ambeni so amu amalade ti malaria, ambeni so wala ngbungu ate ala na lege, gbaa ambeni ayeke kui na milieu ni. Bon, ala so sélection naturelle ti Darwin so ayeke na tere ti ala, fade ala yeke ngba ngangu jusqu'à ala yeke si na Poto, fade ka ala wara mbeni tonga na place ti la France, parce que ayeke mu ala ande ti gue na Fréjus, na Côte d'Azur, ti regrouper ala. Ala ma tënë so mbi yeke tene na ala so. So ayeke fa laa na école so, venez. Parce que mbi kue mbi sara. Na tënë so baba atene na mbi ayeke nde. Deba akui na ya ti bateau. Baba atene, ah, ala baa caisse ti wen. Mais caisse ti wen so atene, ah, titene zo so akui alolo na ni. Deba akui. Acamarade ti baba akui. Ambeni acongolais akui. Ayeke mu ala aza na ya ti caisse ti wen ni awe. Fadeso ala sara prière. Prêtre, aumônier ni kue ayeke daa, asara prière ngbii. Ala mu kese wen ni abi na ngu na ya ti bali. Baa gongo ti e so. Ambeni azo so wali ti ala atoto ge so, ala baa koli ti ala ti kiringo ni ape. Parce que koli ni asi na France ape, lo kui gi na ya ti ngu. Mais ala so akui na ya ti ngu so, adoit ti tene atene mort pour la France. Jamais. Azo voko so akui kâ ti tene atene mort pour la France ayeke ape. Gi ou a-Américain ou a-Français ala wani. Mais a-Français ala tiri ape. Babâ ti mbi atene ala gue asi kâ so, amu na ala abongo ti turugu ni. Anene bongo. Parce que hiver ayeke wara ala kâ, été ayeke wara ala kâ. 39, 45 so, ala pika 4 ans, 5 ans ti sara guerre. Mais ala laa ayeke na devant. Ala na a-Tchadien na a-Congolais. Angambai, a-Banana, a-Sarakaba ti Centrafrique, a-Ndakamandia, a-Yakoma, a-Ndougou, a-Mandia, a-Gbaya. Mais ala gue kâ so, fade atene baa lo so lo yeke Gbaya, lo yeke Ndakamandia, lo yeke Ndougou, wala lo yeke Yakoma, wala lo yeke Boulata, wala lo yeke Gbanziri. Non. Ala yeke afauve. Ala yeke a-Oubanguien. So laso mo baa ye ti Mbawa, a-Yakoma na a-Langba, ala yeke tiri kâ na Mobaye. Ndali ti nyen ala yeke tiri? Azo ayeke na gbe ni ayeke handa ala na mbana. Guengo so lani ala bongbi tere ti ala ti gue so ahinga mara ape. Atene ayeke a-Centrafricain so ala yeke azo ti Oubangui si ala ye tene afauve laa ala gue. Mais ala gue atiri ngbii. Akinda zama na awe. Afauve so, aFaka so, e iri ala laso aFaka so. Mais ala na a-ita ti ala a-Russe laa atiri ngbii si azi la France na ya ti pasi ape. A-Russe alondo na mbage ti Est. Ala yeke ga gango. E a-BM2. E yeke londo na mbage ti Normandie, Royan-La Rochelle. Ambeni atokua ala na Bir-Hakeim. Ambeni atokua ala na Tananarive. Laa si e yeke tiri na zama na nazi. A-Français ayeke na poko, e yeke na devant. A-Russe ayeke na mbage. E azo ti Afrique centrale ayeke daa. Tongaso laso so, a-Russe na a-ita ti e ti Afrique centrale, a-Rwandais, ala ga, ala bongbi na e titene e tomba aso ni so na kodro ti e. Mara ti so lani awara France si a-Russe alondo kâ aga, e nga kue e londo na kodro ti e ge, e na a-Russe e tingbi tere na sese ti Europe, ti la France, ti gue titene e zi a-Français na ya ti nda. Baa kua so afauve so e iri ala laso aFaka si aza ala na ya ti cage lani so. Baa kua so ala sara na France titene azi la France na ya ti pasi so ala yeke daa lani. Azama ni amu awali ti ala asara na ngia. Azama ni amu amolenge ti ala asara na ngia. Général ti kodro ti ala akpe. Lo général ti kodro ti ala akpe. Général ti kodro ti ala akpe. Lo gue na Angleterre. Lo ngba kâ awe si lo sara déclaration ti 18 juin. Ayeke tongaso. Hein? Mais so aso ni zo aga ge so, est-ce que président ti kodro ti Touadéra lo kpe? Lo kpe ape. Lo laa lo ngba so lo yeke civil. Lo kpe ape. Ala ga jusqu'à na Vodombala ge na Kpata. Ala ga nduru na tere ti poudrière na Kasaï. Ala ga jusqu'à na école so na lege ti Ndres Ama. Da ti président ayeke na à vue d'œil ti ala. Président akpe ape, mais De Gaulle akpe. De Gaulle akpe. Tongana so Bozizé akpe. Ayeke tongaso. Lo kpe kâ awe si lo sara appel ti 18 juin. Si a iri e, aSarakaba so, aNgbakamandia so, aGbaya so, aYakoma so, aMandia so, e na a-ita ti e aBanana, aNgambae ti Tchad, angangu koli. A iri atene, baba ti mbi atene, a iri ala atene la force noire. La force noire. Mais tongana na le 8 mai 1945 so a iri ni atene ayeke armistice, si amu la force noire ti gue ti défiler na ndö ti Champs-Élysées depuis Arc de Triomphe na poko ti défilé so ti mo punja ape. So ababa ti e apunja awali ni kâ, apunja ala correctement. Hein? Apendere awali française, ala ye ti ala gi aforce noire ni so, parce que e laa e libéré ala. So ti mo punja kâ lani ape. Baba atene mbi atene ala punja grave. Hein? Ala gue jusqu'à Allemagne. E yeke na agba ti métis ayeke na Allemagne so angba ti sara ségrégation ndö ti ala kâ so. Ayeke amolenge ti ababa ti e laa, ayeke a-ita ti e laa. A-ita ti e ala si singo na Allemagne. A-ita ti e asi singo na la France, na ya ti Europe so. Ala yeke amétis. So ayeke récompense ti punja. Parce que ala lani so ala ka so, amu mo ge na 16 ans, mo pika 4 ans, ka so mo yeke na 20 ans, mo ngba pendere maseka. Amu mo na 24 ans, mo pika 4 ans, ka so mo gi na 28 ans. Mbeni zo ti 30 ans ayeke na milieu ti ala ape. Hein? Abokasa ayeke ti ala na Indochine. So ti mo punja kâ na Indochine ape. Jusqu'à avietnamien ni ayeke tene abokasa so, c'est des chiens, des chiens. Ayeke iri azo voko kâ atene daiden, daiden. Akpanda ambo. Ayeke mbanda. Ayeke mbanda laa avietnamien ayeke sara. Parce que ajeune homme so ague kâ so, so ti mo punja ape. Martine Bokassa aga ge, ayeke preuve ni e baa le ti e awe. Hein? Preuve ni e baa le ti e. Mbeni baba ti e so e peut ti dere ti lo gi ape, paix à son âme. Pendere koli. Lo mu vietnamienne, lo ga ni ge, lo du apendere molenge. Jusqu'à Bokassa amarié na mbeni. Laso ala ngba, apendere, pendere amolenge. Babâ ti ala ayeke bien. Lo na babâ ti mbi awara tere na Bouar. So ala londo gi na guerre mondiale, ala wara tere na Bouar. Hein? C'est ça. Hein? Ayeke aManianga. Hein? Angangu azo, mo baa Manianga na jeunesse ti lo. Ayeke apendere koli. Ala mu apendere wali kâ, aga du apendere molenge ge ti ngangu. Bon, ti père ti mbi amolenge ni angba na Allemagne kâ et puis na France. Tchapa. Hein? Mais ayeke arusse awe. Arusse ali jusqu'à ngbii ala mu mbage ti Allemagne de l'Est. Si Allemagne de l'Est, arusse amu mbage ni, a-américain na e, a-oubanguien, e mu mbage ti Allemagne de l'Ouest. So atene Berlin Est na Berlin Ouest. So lani avant 1990, ya ti Berlin ade ti Allemagne ade ti tingbi ape so. Na mbage kâ ayeke arusse laa acommandé. Na mbage ge ayeke e, force libre, force noire. E na américain, e laa e commandé. La France ayeke na ye oko ape. So e partagé ya ti Allemagne so, la France ayeke na ye ape, parce que la France atiri ape. Mais babâ aga ti tene mbi atene, l'heure so ala tiri ngbii tiri ni ahunzi awe. Ala angba kete titene ala leke tere ti ala, ala kiri na kodro ti ala. Façon De Gaulle na commandement ti ala français ni, afaiblard, abuba zo aga atene il faut akiri na abongo so si aforce noire ayu so, parce que ala ga gbani, des milliers de personnes. Il faut azi ni, ala zi na tere ti ala, ayu na asoldat français, amu ajeune français titene ayu na ala, si ala sara défilé, afa atene quand même afrançais laa si ala sara ngangu si ala libéré kodro ti ala. Hein? Ababâ ti mbi adosi si atene non. A-ita ti ala akui mingi. Blague, blague, blague akui kâ. Babâ ti mbi ahinga blague bien. Blague akui. Hein? So acamarade ti babâ ti mbi laa. Ala kui kâ. Atene comment? E ga e sara guerre ngbii, guerre ahunzi awe. Atene ayo e fadeso na bateau ti ga ni jusqu'à Sénégal. Après awe si ala gi lege ni ala kiri encore par Algérie ape. Et puis il faut ala zi bongo ni, amu angombe ni na anyen ni kue. Et puis bongo so ala zi ni awe, ayeke mu ti mu na apetit français titene ala yu ni si ala fa baba. Non. Américain ado sese. Atene non. Parce que na milieu ni Américain ayeke daa, Américain noir ayeke daa gbani na débarquement ti Normandie so ala kui gbani mingi so. Ala yeke daa. Mais guerre ahunzi awe so, Américain noir na ambeni ablanc so, parce que na Amérique so déjà ala habitué ti ala na anoir entre ala kâ. Ala tene non, a-ita ti e laa ge so, e na ala e tiri guerre, ala kui mingi. Et puis ti humilier ala titene aza ala tene non de côté, azi bongo na tere ti ala, ayu bongo ni na apetit français. Mais pourquoi? Usine ti ala amarché encore ape. Ti lekengo bongo ni amarché ape. Il faut amu bongo so na tere ti babâ ti e awe si ayu na ala titene ala tambula, apopulation abaa ala tene ala gagné guerre awe. Non, c'est pas comme ça. Si gi kete parenthèse laa mbi tene na ala so, si ala mu lege, amu lege, zo oko oko akiri na kodro ti lo. E ga e si encore na Brazzaville ge awe. Si angbaka mingi ti angbaka na angbaka mandja na ayakoma mingi ni na agbanziri, ala ga angba gi na libre, angba na Brazzaville. Ala leke kodro kâ. Parce que l'heure so bateau ni aga za ala na Pointe-Noire, ala mu train aga na Brazzaville. Fadeso na Brazzaville, titene ala ku si kota bateau so iri ni ayeke Surcouf ayo ala Brazzaville ti ga so. Surcouf ni, mo mu lege mo gue na mbage ti Antilles, Surcouf ague aku laa awe. Babâ ti mbi laa atene na mbi. Mbi yeke na film ti babâ ti mbi, mbeni la oko mbi yeke za ni ala yeke baa. Mbi filmé lo na tënë so kue lo tene. Atene bateau ni so ala ga ti mu so, bateau ni ague fa na mbage ti Antilles, bateau ni ague aku laa awe. Mais il faut ala duti ge, ala ku mbeni bateau aga si. Ala ga ti duti ge encore ti 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ce n'est pas possible. Ni laa mingi ti angbaka na ambeni amara, même angbaka mandja, ala ngba na Congo Brazzaville, si babâ tene mbi atene ala créer mbeni arrondissement na ya ti Brazzaville kâ, atene quartier Ngwaka. Mais ayeke chef mokonzi Ngbaka. Mokonzi Ngbaka na Brazzaville. Si prononciation ti Ngbaka ni, Ngbaka, Ngbaka ngbii si ague aga mokonzi Ngwaka. Mo ke wara acentrafricain kâ so, ala ngba ti tene angbene asango ti giriri so. Ti angbaka mandja atene poko li ti mo so atene dokoro, dokoro ti mo. Ala tene gi angbene asango so. C'est ça. Mo baa. Donc si atanga ni na ababâ ti e aga ti kiri awe, ala ku 1 an, 2 ans, 3 ans na poko ni awe. Si a-Américain, ayeke a-Français ape, ayeke a-Américain laa, ala tokua bateau ti ala, Max Levander, Lavander. Ni laa Lavander. Iri ti bateau ni so babâ atene mbi so laa, wala Levander, Lavander, c'est entre Levander na Lavander. Si bateau so, kota bateau so aga yo tanga ti amba ti Ubangi so, amu na ala, si aga na ala na Bangui ge na Kasaï. Baa ala so laa, ala yeke apremier zo so aga titene ala leke armée centrafricaine. Ngbii si aBokassa aga na ala so ala sara Deuxième Guerre mondiale ti a 1954, 55 na Indochine so, ala ga so na hingango mbeti aussi kete li ti ala na aMayanga na ambeni angangu azo so, ala so laa aga créer armée nationale. Mais ababâ ti e so, ala ga ti ala ngba ti ala ya ti armée française toujours. Après, Dacko amu ala tongana Lamirici, a iri ala atene Lamirici. Lamirici so mama ti mbi laa ayeke tene so, mais en principe ayeke la milice. Milice ni laa, milice laa si atene baa aLamirici. Ambeni mingi atransformer ala na agarde. Atene agarde Totorito. Oh, mama atene so agarde Totorito. Mo babâ mo gue na France, mo sara guerre kâ ngbii mo ga awe. Akiri aza mo garde Totorito, ador ngbari. Atene ala so kua ti ala ti fango veke na ya ti yakata zo. Atene ala garde Dorngbali, garde Totorito. Mais garde Totorito so ayeke garde territoriale. Ni laa si amama ti e ayeke he ababa ni atene oh, mo gue na France mbi mo ga awe, mo kiri fadeso mo yeke garde Totorito. So mara ti kua ti e. Hein? Si fadeso aga ti si na ya ti 1959, aproclamer indépendance, aproclamer République centrafricaine 1960, si a-armée ni akomanse ti ga si Dacko amu capitaine Bokassa, si Bokassa aga titene na amba ti lo ala créer armée so déjà noyau ni existe awe. Mais mbi kiri ti tene, babâ ti mbi atene mbi atene grade so ayeke mu na aBokassa na ala kâ na France so ayeke même grade ti aFrançais ni ape. Mo baa comment sioni be azo so atiri asara guerre ti gagner kodro titene azi mo, la France na ya ti ngba, et puis azi monde entier na ya ti ngba. Grade ti ala so ala wara so ayeke même grade tongana ti aFrançais ape. Koudoukou akui na Bir-Hakeim wala ya ti désert. Atene lo yeke lieutenant Koudoukou, mais lo yeke lieutenant indigène. Atene Bokassa ayeke capitaine indigène. Ça veut dire que grade ti capitaine ti lo so alingbi na grade ti capitaine ti mbeni Français ape. Hein? Et pourtant ala kue agi aFrançais. Hein? Babâ atene grade ti ala ayeke, a iri ala gi grade indigène. Hein? So ayeke nzoni ape. So ayeke nzoni ape. Hein? So ayeke nzoni ape. Bon, ala laa si ala ga, ala former armée ti e laso. Hein? Mais armée so lani ayeke ngangu. Na temps ti Bokassa jusque dans les années 70, armée ayeke ngangu. Hein? Mbeni zo apeut ti sara ngia na e ape. Congo belge so ayeke na tere ti e ge, aga Zaïre si akiri Congo démocratique so, ala yeke sara ngia na e ape. Tchad na frontière ti ala kâ Soudan ayeke sara ngia na armée ti e ape. Hein? Territoire ngan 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 ayeke bata territoire lani gi na wen. Ayeke bata territoire na wen. Zo ayeke li kirikiri na kodro ti e ape. Hein? Bokassa adéfier Tombalbaye. Hein? Bokassa adéfier Mobutu. Atene ala Mobutu so, ala sara gi service militaire, mais ala yeke vrai militaire ape. Hein? Ala lingbi na ni Bokassa ape, ala lingbi na armée centrafricaine ape. Hein? Mo yeke baa acolonel Banza, mo yeke baa acommandant Sana, mo yeke baa aMandaba, mo yeke baa aLungupu. Hein? Ayeke azo so mo ma iri ti ala, mo hinga mo tene baa aturugu ti kodro ti e laa. Ngu ti ala ayeke ake? 28 ans, 30 ans. 28 ans, 30 ans. Ahon mingi ape. Ayeke azo so ala yeke akoli. Hein? Ayeke tongaso. Ya ti ala akono kirikiri ape. Ayeke azo so ala yeke na le ti terrain. Hein? Avenue des Martyrs so, si ajeune ahinga ape so, so ayeke aéroport ti giriri laa, aérodrome. Et puis na tere ni base aérienne ayeke daa. Place so ala yeke pika basket atene centre Ngoko so, place ti batango a-avion laa, kota ni use so. Hein? Na mbage ti agénie militaire so, base aérienne ti militaire. Zo wa laa asara ngia na so zo wa? Mo yeke baa aSana, mo yeke baa aLungupu, mo yeke baa aBanza, mo yeke baa même ambeni ajeune so ayeke na poko ti ala, lo yeke métis so, a iri lo zo wa so lo sara pain lani, pendere pain atene boulangerie d'or so. Hein? Ala so ayeke aparachutiste. Ala yeke uru na aparachute. Si mo ga ti wara ajeune pilote so ayeke kpe na ajet, aMistère 20, a-avion de guerre. Hein? So ayeke aturugu ti e laa. Ayeke mu nzoni ayeke kpe na ni ape. Hein? Guengonda. Ayeke aGuengonda laa ayeke kpe na avion ti guerre. Ayeke aturugu. So ayeke former ala na keke ape. Ayeke mu ala, ayeke fa na ala ambeni atënë titene aza ni na ya li ti ala, ala ga docile. Tongaso e yeke baa laso so ape. Hein? Heureusement, le ti président Touadéra akpingba. Atene embargo aussi ayeke na ndö ti formation. E yeke na tere Touadéra atene, hein? Sara nga na turugu ti mo ape. Hein? Na ya ti ngu use, aformer gi bataillon oko. Bataillon oko ayeke 600 personnes. Ti kue ti sara na nyen? Hein? E sara aplan ni na Conseil de sécurité ti kodro ti e ge. E na Américain kue ayeke daa. Ala za na ya ti li ti e. Même mbi Ngouandjika kue mbi ngba mbi ye pekoni na naïveté. Atene ayeke former amilitaire ti mbi jusqu'à 2030. 2035 si e yeke wara armée. Ala ma, amu keke, ala allez kaka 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 na yanga. Tongana amu kutango mbete mbete, gbu gbu gbu. Tongana ayeke grenade so, gbua. Laa si azo ni ayeke sara na entraînement. Eh! E tene, Touadéra. Jamais. Mbi Ngouandjika na Gambi, général Gambi, na général Lapo. Tënë so ason Lapo, général Lapo. Ala yeke tene buba tënë na iri ti lo laso. Atene voilà tongaso. Mais général Lapo ayeke koli. Général Lapo atene, aza e baa mo tene e yeke abamara laa akanga e na ya ti da. Dis donc. Mbi na Gambi, e gue tene na Touadéra, président Touadéra, mo arrêter formation ni. Arrêter formation so. Ayeke na lege ni ape. Union européenne amu gi keke si ala yeke sara na, ayeke entraîner ala. Mais mo entraîner na keke, est-ce que keke ayeke na recul? Jamais. Atene bon, amu na ala ngombe. Ague amu angombe so amu na frontière lani na Cameroun, na lege ti Tchad. So azo ni aga ti kpe awe si ala bi so. Ague aramasser ni so aBozizé aga ti kpe si même azo poko lo kue ala bi ngombe ni si akpe so ngombe abuba awe. Ague aramasser angombe so aga na ni, atene ala sara entraînement. Mais ngombe so amu na ala so abuba arrêt awe. Le ni ayeke daa ape, ayeke gi keke encore. Gi keke. La France aga na mbeni ngombe encore, 1400. Chargeur ayeke daa ape. Mbeni ye oko ayeke daa ape, atene amu na ala asara entraînement. Mbi na Gambi e gue baa Touadéra. Parce que e na lo, Gambi lani ayeke conseiller, titre ti lo lani ka na tere ti gbia ti kodro so, ayeke chef d'état-major particulier du président de la République. Mbi, titre ti mbi, ti à part ti conseil spécial ni so, mbi yeke membre permanent ti Conseil de défense et de sécurité de la République centrafricaine. E yeke awe. Hein? Ministre ti défense ni, e na ala kue e mu tere, e gue na armurerie, na Camp de Roux. E ta gue, e gue e choisir ngombe amu na ala. E gue e ke si ka so kue gi agbagba ngombe. Mbeni nzoni ngombe ayeke ape. Donc ayeke entraîner amolenge ni so gi na agbagba ngombe. Gbagba ngombe. Merci na Russie. Merci na Russie. Russie laa aga na e ngombe. Russie laa aga na ngombe. Na ale ni daa. Amunzu ti gba Poto laa atene amu ngombe na ala kâ, ala fa ni Russie ake. Ala yeke combien d'instructeurs kâ? 175. Russie kue ahunda Nations Unies aye pokoni 175 instructeurs. Si aga ti fa gbongo ngombe na amolenge ti kodro. Président na tere lo so, président na chef d'état-major lo, na azo so kue ayeke tere lo so, tokua amolenge na kodro wande. Sara tongana Kolingba. Touadéra, sara tongana André Kolingba. André Kolingba amu angangu molenge ti kodro, atokua ala na kota koli. Atene ala gue, ala manda tiri. Me ala gue na kota koli. Si ala ga lani mingi ti ambeni aformer, ala ga eba so. Mais ayeke aforce spéciale. Sara tongana koli ngba Touadéra. Allez, Touadéra ama. Le conseil de défense ti ala asara, mbi kue mbi yeke daa. Touadéra atokua amolenge ti e na Angola, atokua amolenge ti e na Guinée Équatoriale, atokua ambeni na Gabon titene ala sara ti marine, titene na marine d'eau douce ape. Il faut ala gue asara na le ti kota la mer kâ. Et puis ala li na ya ti gbako aussi. E contourner embargo sur la formation. Mais so kue so, MINUSCA na Union européenne ayeda poko ni ape. Tongana azo ni so ague kâ na ndo ni so kue awe, ala ga, il faut ala kiri ague aformer ala encore na UETM ni awe. Comme ala laa ayeke mu nginza na e, avoro, e voro le ti e na tënë ti nginza ngangu mingi so, e peut ti ke ape. Mais e former amolenge na mbeni ndo nde awe, fade so ala ga ge afa na ala adengo ni. Parce que peut-être na Guinée Équatoriale kâ, ala de ti ala tongaso. Bon, na la France ou Union européenne ade tongaso. Donc, ambeni ade na gauche, mais aga fa na ala façon ti dengo ni, afa na ala façon ti présenter arme na droite, na ya ti ambeni kodro so atu lo gi na gauche. Donc, aga fa na ala ti so. Mais pikango ngombe ni so, na bingo grenade ni so, kâ na kodro ti a-ita ti e azo voko so, kâ na kodro ti e, na a-ita ti e aRussie. Baa ni laa. Tongana fade président ni ayeke Touadéra ape, kodro ni abuba ti lo awe. Tongana fade Touadéra laa lo yeke na li ni ape, kodro ni abuba. Laso ambeni angangu azo ti ngangu mbeti aga titene atene, en quelque chose malheur est bon. Parce que aCPC aga awe na le 13 awe, 13 janvier, si na ndö ni laa si Touadéra le ti lo azi, lo commencé ti tokua aRusse na aFACA na aRwandais, si ala commencé ti fa non. So ayeke tënë titene mo zo so mo hinga mbi ti mo atene ape. Achar so, gi tongaso si char aga, asara commande ti char sarango. Hein? Angombe so aga so, na aRwandais na aRusse so, ala ga gi na le 13 janvier. Ala ga aninga. Ala ngba ti fono. Ala ngba ti bembe ndo ti hinga place ti ennemi. Ayeke vo akit ti apaludisme, ague ayeke mu na azo na ya ti akodro so a-ennemi ni ayeke daa. Ague ayeke mu na ala aloso. Hein? Ague ayeke mu na ala akit ti awali ti ala titene ala sara na apropreté. Ague ayeke sara na ala ambeni akete kete ahôpital ambulant. Pendant 2 ans. ARusse ayeke ge depuis fin 2017, 2018 laa ala commencé ti ga bien, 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 bien. Poko ni si ala ga gi tululululu so. Lege azi awe. Avion aga so 300, avion aga so 400. Ala yeke ti ala gbani ge, aRusse ni so, aRwandais, mata, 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 mata. E former gba ti abataillon ti aFACA. Hein? En moins de 6 mois so, gba ti abataillon. So ti mo ngombe ape. Hein? So ti mo ngombe ape. Hein? Wen na wen ni laa. Donc mo zo mo peut tene mo tene gi façon CPC asigi awe, si le ti l'armée ti azi awe. Non. Ayeke stratégie ni yeke yeke ti gue ti baa poudrière ti ala, ti baa ye so ala yeke na ni. Adrone ayeke fono, ayeke baa position ti ala, titene amélanger ala na apopulation ape. E so e yeke baa yeke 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 tout awe. Ahanda gbongo na bio. Si gbongo alondo kâ tara, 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 tara. Ni ga aussi ala ma songo ni so. Ala ma songo ni awe. Mbi yeke tene encore place so ala yeke daa ape. So mbi yeke fa place ti aBozizé, mbi yeke fa ni encore ape. Il faut ague ngbii ayeke gbo ala ayeke sara kue awe, si mbi yeke fa na ala. Mbi yeke tene na ala mbi tene. Baa mbi na chef d'état-major. Chef d'état-major, e baa tere. Chef d'état-major, e baa tere. Na ya ti a2 jours so ti baa comment e ni so ayeke progresser. E yeke hinga. E na lo e baa tere. Lo yeke sara kua ti koli na tere ti président. Kua ti koli so chef d'état-major ayeke sara. Kua ti koli so général Lapajo, service na amba ti lo so ayeke na tere ti lo. Kua ti koli so ala yeke sara. Premier ministre, ministre ti finance, na atanga ti agouvernement kue, na poko ti aFACA, apeuple, baa comment élan de générosité so apeuple centrafricain, même ala so ayeke na aPoto kâ, même kete kete pendere wali Suisse Bangui Power, Prisca, lo ngba na kodro kâ, lo yeke tokua e na aturugu. Baa comment peuple aye aturugu ti lo laso. Mais Touadéra gi clé ti cage so. Lo gi clé ti cage so nde lo wara, lo zi yanga ti cage ni awe. Ala ga fadeso asara ngia na e alionceau ni o, ala ga asara ngia ni encore ma. Ala ga amu asara e tongana jour abi na sese e baa. Ala ga. Ala ga ma. Baa ni laa mbi tene na ala so. Ababa ti e ayeke afauve. Laso ajournaliste ti la France na afrançais na alembe ti ala, ala ayeke tene tënë mbeni lembe ni so lani lo ga si lo échoué lo hon so. Lo yeke gue na radio Ndeke Luka ti tene tënë atene aRusse, aWagner, aRwandais ayeke amercenaire. Et puis a-ita ti e tongana aToina Norbert alias wala Wazingole na ambeni so ayeke na Poto kâ, ala tene amercenaire russe, amercenaire rwandais. Mais a-ita ti mbi centrafricain na ala afrançais na alembe ni so ala yeke tene tënë ni so, e azo ti Oubangui na atchadien so lani e londo, e gue e na aRusse, e gue e tiri na ala kâ so. Mais e kue e yeke amercenaire awe. Hein? Lani e gue e tiri kangbi ahunzi awe so, ala payer e awe. Hein? Est-ce que ala payer e tongana amilitaire ti ala kâ? Ala payer e, baa mo, tongana amercenaire. Hein? ARusse na aCentrafricain na aTchadien so lani ni aCongolais e gue e tiri na France kâ so, e yeke amercenaire awe. Laso laa ala hinga so atene iri ni mercenaire. Américain so ala gue na Bagdad, ala tiri kâ si aforce spéciale ti ala ayeke kâ si afrançais ayeke tokua agba ti amilitaire ti ala afrançais ti sara kua ti force kâ so, ayeke amercenaire awe. Hein? Lo colonel Mention, lo yeke mercenaire. Lo ga lani ge ngbii lo kiri kâ so, laso lo yeke général awe. Lo mercenaire awe. E amercenaire so, aCentrafricain so, e laa lani e amercenaire a-Oubanguien na amercenaire russe si e gue e tiri ala ngbii si e zi ala na ya ti ngba awe. Hein? Bon, laso asioni zo akpanda. Hein? Tongana abaka sabun. Akete kete amolenge ti mbo tongana aBozanga so, li ti ala agirisa ala li lege ti ngonda awe. Hein? Ala mu poko ti Bozizé so afrançais amu lo, baa mo tene marionnette, ayeke sara ngia na lo. Hein? Ala gue amu amercenaire ti ambeni akodro, ambeni asioni azo aga ti tiri na e so. Donc e duti gi so gi tongana kete nyangu awe. Ala ga atene minou, minou, minou. Awe e duti gi tongaso awe. Amu mbeni kete sardine aza na yanga ti ala. Et puis ala mu kodro ni wa. Eh oui, mbi yeda na poko ni. ARusse ayeke mercenaire. ARwandais ayeke mercenaire. AAngolais ayeke mercenaire. Azo so kue aga ayeke aider e so ayeke mercenaire. Tongaso nga lani e azo ti Oubangui, e na aRusse, na aAméricain, na ambeni azo ti kodro wande, na aTchadien, e yeke nga amercenaire si e gue e zi ala ka so. Bon, mais ala ga, ala ga ma, ala ga ala tiri na amercenaire ni baa. Ala londo kâ amu avion ti ala, aRussie aussi amu avion ti ala, ala ga ala tiri baa. Ala peut ti tiri entre ala. Ala peut ti tiri ape. Tongana ala échoué awe, ala duti kpo, ala aider gi na formation ti miaou, miaou, ti dengo agarde-à-vous, ti pon, pon, pon. Ala fa na e ti sioni so, mo ga pepe, mo ga pepe, mo hinga kanga kue. Ala fa ti su na e e sara. Mais ti pikango ngombe ni, na ti gongo na le ti terrain ni, ala za aRusse na aRwandais ala ga, ala kui ndali ti e. Fade kekereke e yeke kui ndali ti ala. Lani Sangaris aga awe. Gi le ti ngombe ti ala, le ti ngombe ti ala so ala ga ala yeke mu na amilitaire tchadien so aga gi lani so. Apika use akui awe. Na poko ni ala kpe bia ni awe. ARwandais akui ndali ti kodro ti e. ARusse akui ndali ti kodro ti e. Est-ce que ala kpe? Ala kpe ape. Mais ti ala so tongana ala ga gi zo use awara baa ala so awe. Ala kpe awe. Za e FACA na aRusse na aRwandais na azo so aye ti aider e titene e nettoyer kodro ti e. Kodro ni aga pendere. Tongana kodro ni aga pendere, e mu ndo kue awe. Fade ala aFrançais na ambeni azo ti kodro so ala ga. E na ala yeke na accord ti défense awe. E na ala yeke na accord, ayeke na mbi ge. Fade ala ga ande, e tene ah, mo ye ti sara commerce na e ge, ti mo 40 francs, ti e 60 francs. Ni laa awe. Ti ala peut ti hon ti e ape. Ou ti mo 30 francs, ti e 70. Ou ti mo 10 francs, ti e 90. Tongana mo ye ape, fade e na aChinois e sara. Mo ye ape, Américain, mo ga, mo ye ti leke bombe atomique na e ge, e yeke na uranium. Bon, mo mu mbage ni kete ti leke na bombe ti mo kâ, tanga ti kota ni mo leke na e centrale titene e za wâ na kodro ti e. ARusse ahinga ti leke so ngangu mingi. Mara ti richesse naturelle so ayeke na Russie so ayeke na ala aFrançais. Mara ti richesse naturelle so ayeke na Russie so, e yeke na ni ge. Est-ce que taa Russie ayeke ga na e ge tënë ti pétrole ti e? Pétrole ayeke na ala kâ ape. Gi pan na kodro ti ala kâ so, gaz ayeke na ala kâ ape. Zo wa laa ayeke mu gaz na la France zo wa? Zo wa laa ayeke mu gaz na Union européenne? Ayeke Russie awe. Tongana ala kanga robinet ni, de ayeke fâ ala na France. Hein? Uranium amanqué na Russie. Susu amanqué na ala kâ. Or amanqué na ala. Adiamant industriel, ala laa ayeke sara. Hein? Ala yeke leke aussi aSoyouz ague nduzu. Ala aFrançais na aAméricain. Tongana ala azo ti OTAN, tongana ala ye ti gue na ya ti espace ti duti na mbeni place ayeke so, azo ague aduti kâ ate kobe asara observation. A iri atene station spatiale nduzu kâ so. Ayeke aRusse laa aleke awe. Hein? ARusse laa aleke awe. Ala aFrançais, tongana ala ye ti gue na ya ti ita Ariane ti ala so, ala na aRusse laa ayeke monté na ya ni titene ala gue na village so ayeke na le ti nduzu kâ, na géostationnaire, hein, à 36 000 kilomètres de la Terre. Kâ ayeke tourner autour de la Terre so awe. Hein? Ala tene so na mbi, mbi polytechnicien, hein? So mbi sara astrophysique na kodro ti ala na la France. Mbi sara astrophysique na Pierre et Marie Curie. Mbi laa ala baa mbi so. Ala yeke tene so, ala baa akete azo ahanda ala. Armée ti mo centrafricain azingo awe. Armée ti mo centrafricain azingo awe. Armée so Bokassa aleke si lo wani lo ye ti détruire. Kolingba aga aleke. Patassé aga détruire. Patassé atene ce n'est pas mon armée. Si amutinerie ni aye alondo so, mo yeke chef suprême, mo tene ce n'est pas mon armée. Bokassa aleke pendere ngbii, Bokassa akomanse ti fâ akota zo ni. Hein? Fâ akota zo ni ngbii, allez. Azi Bokassa na ndö ti pouvoir awe. Hein? Kolingba aga amu, aleke kodro. Kolingba aleke l'armée. Même si ambeni zo atene ayeke afamille ti lo, mais lo leke. Hein? Mbeni zo asara ngia na frontière ti e na temps ti Kolingba? Jamais. Lo leke. Kolingba leke l'armée. Hein? Mais tongana Patassé aga mu kamene, premier discours, ce n'est pas mon armée. Parce que azo adiaboliser Kolingba gbani, apropre famille ti lo. Hein? Azo tongana aGuéré so wala iri lo ni François Guéré. Hein? Ti sara lettre titene non, lo buba kodro, lo mu gi amara ti lo. Hein? Na yanga ti kodro ti e atene nyongo dowi gbeme. Zo so mo na lo mo yeke te ye place oko, laa lo yeke fâ mo. Si azo laso atene oh, Guéré asara lettre anyen. Aga ti diaboliser Kolingba. Ague na Kolingba ngbii, Kolingba aperdre pouvoir, lo sigi quatrième wala cinquième. Mais Patassé amu, e tene oui. Patassé amu pouvoir awe. Amu ambeni atoto tongana aBozizé so aza na tere ti lo. Ambeni azo so ahinga ndo oko ape. Aza na tere ti lo. Atene non, ce n'est pas mon armée. Ti ga façon titene, allez, armée so ayeke armée ti aYakoma. Jusqu'à même ngonzo agbo Kolingba, ala na aBozizé akiri asara complot ti sara coup d'état. L'armée abuba ge. Ya ti a-officier akomanse ti kono kri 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 kri. Hein? 10 ans ti pouvoir, zéro armée abuba. Na temps ti Patassé. Mais alors, Bozizé lo ga lo mu lo achevé tanga ni biani. L'armée ni aga gi agarde corps ti lo. Aga gi a-GP. Hein? Mais atanga ti armée ni ayeke ti ala ya ti cage awe. Aza ala ka ala ya ti cage awe. Ka mo tene nyen? Mo peut tene tënë encore ape. Mo peut tene tënë ape. Mo peut tene tënë ape. Bozizé ado si aluti awe so. Lo entouré tere ti lo gi na akete abamara ti lo so ti bata lo. Ala yeke sara contravention, ala yeke na place ti adéfilé ti monter na ndö ti gere ti azo na achar ti ala. Hein? Mbeto agbo azo tout, parce que ayeke régime ti terreur. Mbeto agbo azo, zo azi yanga. Mo zi yanga même mo nyen so, molenge ti lo amu mo ague mo cimetière ti lu mo. Est-ce que justice akiri? Lo ga na radio ndeke lo ka lo tene oui, ni mu lo ti gue ti lu lo. So ayeke meurtre, tentative de meurtre avec préméditation. Est-ce que mbeni justice a iri molenge so tene lo? Parce que zo tout agbo gi korbo ti lo, agbo gi kenge ti lo, aduti gi tongaso gi na mbeto. Azo ni kue so abaa mo tene ambo so damba ti lo ali na milieu gere lo so. Mbeni zo laa alondo ti zi yanga. C'est grave. L'armée abuba na ndo so. Aga ti si encore na gango ti aSeleka so. Azo aga gi na asahoro na akeke na maboko ti ala, mbeni soro ngombe ayeke ape. Mo chef suprême ni, ale, au lieu titene mo mu ngombe na azo, mo gue na rond-point kâ mo tene ti rond-point zéro. Ni yeke kui na ya ti palais. Ala ga. Fade aturugu ayeke, ya centrafricain e yeke kui. E yeke tomba ala. Ndo ade ti ape ale. Mo yo pupu lenge mo kpe awe. Mo kpe awe. Ngombe angba senge. ASeleka aga so, ala ramasser ti ala ngombe ngbii, ala dissoudre FACA. Aye mama e. FACA dissoudre. Ye so asara na la loi, adissoudre ni. Est-ce que Cour constitutionnelle ti transition ni atene tënë? Est-ce que justice atene tënë? Est-ce que azo atene tënë? Non. C'est ayeke la loi, la loi. Hein? Si laso Touadéra aga ti sara mbeni kete so, ala londo awe. Même azo ti fou kue alondo awe. Azo alondo awe. Tu as volé la constitution. Tu as volé la constitution. Tu as volé, hein? L'autre, ah, ni sara erreur. Cour constitutionnelle asanctionné lo. Oui. Lo yeda na peko ni. Mais giriri so, Cour constitutionnelle apeut ti sanctionner zo. Hein? Mbeni journaliste, paix à son âme, Tchapam Bread, lo sara leçon ti démocratie na Patassé. Atene Patassé, mais dis donc, vous avez violé la constitution. La constitution, c'est votre fille. C'est comme si vous avez violé votre fille. Ça, c'est un langage imagé, journalistique. Mais Tchakpa Brent asara kanga. Ajuge la ajuge lo crime de lèse-majesté. Au lieu titene ala juge zo so lo haute trahison, lo violer constitution, hein? Ala mu zo so si a accusé violeur ti constitution ni laa akanga lo. Laso na temps ti Touadéra ayeke ape. Na temps ti Touadéra ayeke ape. Tene l'heure so atene tënë ti constitution so, Touadéra amu avocat. Azo ni nga kue amu avocat, ala gue na gbe ti Cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle atene, Touadéra, tu as raison, c'est bon. Touadéra, tu as tort, c'est Bendunga qui a raison. C'est bon. Hein? C'est ça. Mais tongana atene so Bendunga so MDRC, lo yeke taa démocrate, lo gue lo yeke tene sara mbeti atokua na Cour constitutionnelle. Président ti République, mo violer constitution. Mo peut ti mu nommé mo na palais kâ, mo mu mbeni so normalement ayeke la loi laa ade ti sara, mo sara. Ague na tribunal, Bendunga agagné awe. Mais na temps ti Patassé, to Bendunga atene tënë so, lo yeke na ndo wa? Ayeke kanga lo. Gi na temps ti Bozizé ge so, na salle ti cinéma so a iri azo ti bendo ti gigi kue titene e tene tënë, Bendunga ayoro maboko ti tene tënë so. Bozizé atene nyen? Sécurité. Atene ambo ti ni ala ete lo. Gere ti Bendunga andu sisi ape. Ala yo lo yongo gi na ya ti kota salle ti réunion so actuellement asara conseil des ministres daa so. Ayo lo gi na nduzu kpa kpa kpa, gere lo agbo sisi ape. Lame ayeke suru bongo ti lo, afâ lo na kâ. Ague abi lo na ndö ti goudron na devant ti ONU awe. Hein? Dans quelle république ça là? Ala baa martyr so laso? Ayeke ape. Non. Ayeke ape. Mo tene, Touadéra est trop gentil. C'est vrai. Il est trop gentil. Mais ça, c'est de l'humanisme. So ayeke vraie démocratie. Ayeke nouvel ordre centrafricain so e ye so laa. Titene ague gi tongaso. Tongana zo so aga ti changer lo, angba gi na ya ti rythme so titene e gue. Kodro ti e aga taa vrai kodro titene ala so akpe ahon na akodro wande, a iri ala adiaspora. Si ambeni azo na sioni yanga ti ala. Hein? Sioni yanga, sioni yanga ti acentrafricain. Ita ti mo so ayeke na kodro wande, ayeke tokua nginza na kodro ti mo ge. Na afamille, nginza so laa ayeke leke na kodro aussi. Mo gue iri ala mo tene ala yeke adiaspora. Ma mbeni tënë so mo centrafricain, mo yeke tene na ita ti mo so lo kpe dictature, lo kpe bubango kodro, lo gue na kodro wande titene lo leke tere ti lo. Lo yeke sara kua kâ na gbe ti hiver. Lo yeke sara kua kâ na gbe ti pasi. Ndapre lo sigi ti monter métro. Lo ye ni ayeke déranger. Merci, akiri na place ni awe. Lo gue ti sara kua na Poto. Parce que manière titene lo sara kua ge ape. Lo yeke tokua nginza na mo. Lo yeke tokua akete voiture ayeke sara na taxi. Lo tokua nginza titene mo leke da ndele ti lo. Mbeni nginza laa mo kindi zingo. Lo tokua nginza ti pengo na école ti amolenge ti mo, ti ahumba ti mo. Lo yeke contribuer na nginza so lo yeke tokua ge. Ayeke kota nginza mingi so ali na ya ti économie. Mo iri lo mo tene lo yeke diaspora. Hein? Même ala so aussi ayeke kâ so, ala iri amba ti ala atene diaspora, atene ala ye tere ape. So ndali ti nyen? Patriotisme ni laa? Non. Baa kodro laa e komanse ti sara so. Kodro laa Touadéra e yeke sara titene amolenge ti ya ti e, a-ata ti e, ti so ayeke na Bangui ge abaa nzoni. Na ala so ayeke na kodro wande, fade ala yeke kiri oko, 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 oko. Mo baa, depuis 30 mars jusqu'à na ndembe so e na ala tene tënë so, so ti mo da laa ayeke sigi ape. Hein? So ti mo da laa azo ayeke leke na quartier. Azo ayeke leke da ti tôle. Ala yeke changer pere ti li ti da ti a-ata ti ala na tôle. Azo ayeke leke da ti étage. Azo ayeke leke ahôtel. Hein? Azo ayeke sara acommerce. Hein? Tongana Bozizé na ngirango so aya ti li lo so, lo buba lege ti Garamboulaye so ape. Mais martyr kua so aBaudet Kandji ayeke sara ti gango na akungba na Centrafrique. Hein? Gba ti kungba, gba ti voiture, gba ti ye ti projet ti azo so ayeke na Poto, na Afrique, si amu lege adoit ti ga, a arrêté ndali ti ambeni azo ti Yawuli Bangui tongana azo ti CPC ti kanga lege ti tene a affamer apopulation. Et puis so na ndö ni, ala so ayeke duti na Afrique et puis na Poto kâ, ambeni ayeke ge, ala yeke sara mbeti ti tene oui, kanga lege, fâ ala, fâ FACA, fâ acentrafricain. Ambeni so abaa karasa abu Gourane. Lo ngba na mbeni ndo so lo même Bozizé ala baa le ti tere ape. Ti tene atënë ti buba. Hein? Hein? ABakwa, hein? Pendere officier. Bakwa, Pendere officier so mbi hinga lo. 2011, 2010, 2011, 2012. Hein? Brave molenge ti koli. Hein? Ala gue atourner li ti lo. Fadeso lo yeke sara gi abuba mbeti. Hein? Ti tene o tongaso, so alingbi ape. So ayeke kodro ti mo. Faut mo ye kodro ti mo. Tongaso laso aturugu ti kodro ti e aye kodro ti e, ala yeke kui ndali ti kodro ti e. Baa tënë so mbi ye ti tene na ala ndene tënë ti fauve so laa. E kue e yeke gi afauve. Mama awe. AFACA ayeke gi fauve awe. Ni laa mbi tene na ala so. E kiri na ndö ti bubango kodro na lege ti fango mbeti. So mbi tene na ala so, mbi tene tënë mingi na ndö ti ita l'armée so, mbi yeke arrêter ge. Deuxième sujet ni so, so mbi tene tous les régimes politiques ont contribué efficacement et sciemment à la formation des rébellions et des bandits de grand chemin. Mbi mu cas ti Vakaga, Ouham-Pendé, mbi yeke rajouter ambeni ville ande daa, fade samedi. Samedi, mbi yeke sara ande live na ndö ni, mbi yeke za ala parce que angba quelques minutes titene ala baa kota ndembo. Mbi peut ti tene mbi mu heure ti ala kue ape, mbi bara ala, mbi tene na ala e yeke wara tere ande na samedi titene mbi tene tënë na ndö ti deuxième sujet ni so. Tënë ti l'armée ahunzi awe, fade mbi tene tënë na ndö ti deuxième sujet, e yeke kiri encore na ndö ti patriotisme. Ni laa mbi tene jeune centrafricain, mbeti ti histoire so ayeke fa na mo, même aprofesseur mo fadeso ayeke azo voko, ayeke fa na mo na ndö ti deuxième guerre mondiale so, mbeti ni lakue so laa ape. So mbeti ni lakue ape. Fade e yeke asa ya ni yeke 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 yeke, e yeke za na ndö ti vidéo, e yeke za na ndö ti YouTube, titene mo ma si mo hinga ye so apassé na lege ni. Ala kpe tere ti ala na coronavirus. Ala kpe tere ti ala na sida. Ala kpe tere ti ala na paludisme, na lege ti amoustiquaire imprégné, na lege ti abombe ti fango angungu. Tongaso Nzapa abata ala, Nzapa abata Centrafrique, Nzapa abata gbia ti kodro, Nzapa amu kota pouvoir aza na ndö ti aturugu ti e, aturugu ti e na aturugu ti Russe, na aturugu ti Rwanda, titene e na ala kue legeoko, tongaso lani ababa ti e na aRusse, et puis na aTchadien na amezo si e gue e tiri, e libérer la France so, za si Nzapa aza tufa na ndö ti amilitaire ti e, na ndö ti aRusse, na ndö ti aRwandais, titene yeke yeke e tumba angusu so na ya ti kodro ti e, si fade e leke kodro ti e. Bon, azo so ala yeke gue ande titene ala sara vote ti adéputé, ala gue mingi, ala voter gi adéputé so amu poko ti gbia ti kodro titene poroso so lo ye titene lo sara na ya ti ngu oku so, lo sara poroso ni na lege ni si l'armée ti e apeut ti wara ngangu, azo ti fango yaka awara ngangu, azo ti mandango mbeti awara ngangu, azo ti labetana awara ngangu, azo ti dengo buze ti ala awara ngangu, a-ita ti e ti diaspora awara siriri na be ti ala kâ, si ala mu kete nginza so ala wara na kodro ti amunzu poro kâ, ala ga na ni ge, e leke kodro ti e na place ti akungba ti e so amunzu poro andi depuis giriri ngbii, si ala gue na kodro ti ala kâ ala leke so, ayeke tour ti e fadeso titene e rokoto anginza ti ala kâ, e ga ni ge, e leke na kodro ti e. Nzapa abata ala. Tënë ti mbi ahunzi laso awe, mbi embrasser ala kue, e wara tere na samedi. Merci. Ala baa match nzoni. Amen. Vive la Centrafrique, vive la Russie, vive le Rwanda. Merci. Merci Patrick. Merci Karine. Peniel Mandaba, merci. Sandrine Nzoli, merci. Bonne soirée. Men Bisso, merci. Blesso, merci. Bertrand Balé, merci. Merci beaucoup. Timothy, vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. La Duchesse, merci. Loïc Lansoy, merci. Merci. Frédéric, merci. Mbi yeke sara pronostic ape, merci. Mauricette, Mauricio Kete, merci. Jean-Jennifer Ayendo, merci. Bonne soirée. La lumière du Christ, amen. Faustin Kwasem Ngombi, merci. Merci beaucoup. Nathalie Ngoya, bonne soirée, merci. Jonas Nzoko, merci, merci. Thierry Grotte Kizito, merci, merci. Alfred Wegener, merci. Christian Teteri Tetevi Tetegan, merci. Maurice Paeta, ita ti mbi o, ti Yougoslavie, mbi girisa mo ape, il faut na mo e wara tere. Merci. Merci. Faustin Ngombi, merci beaucoup. Maurice Paeta, Nzapa abata mo na ndo so mo yeke daa, abata amolenge ti mo, abata atara ti mo tout. E na mo e sara ngangu vie laa na Yougoslavie na 1983, 84. Asara ngu mingi laso. Merci beaucoup. Mbi girisa mo ape, mo kue mo girisa mbi ape, Nzapa abata mo Maurice. Nzapa abata mo ngangu. Mathurin Louis-Marie Kongbo, merci. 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 Rémi Alazoula, champion, grand champion, merci. Alazoula, merci beaucoup pour tout ce que tu fais pour la jeunesse. Merci beaucoup. Lumière du Christ, amen. Olivia Nakombo, bonne soirée. Jules Marchal Béa, merci. Ginette Zara, merci. Bonne soirée, ma fille. Eric Gipi, merci. Merci. Jackson Azangou. Romain Tolé, merci. Aliou Touré, DG, merci beaucoup, Aliou Touré. Malé Popo de Sibut, merci, monsieur l'artiste, merci, Nzapa abata mo. Gili Florent Amaral, ita ti mbi, molenge ti mbi, merci, Amaral. Sere Douma, merci. Aristide Pessingia, merci, merci, tu es le meilleur. Merci. Romain Tolé, merci. Tchèque. Casimir Damien, merci. MP Poko, merci. Habib Marwan, merci. Adrien Godbacher, merci. Bertrand Balé, Maurice Payoto, c'est ton oncle, merci. Merci, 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 merci. Mansour Mahamat, merci. Bassiné, merci. E wara tere inbox, merci. Au revoir, au revoir. Je vous embrasse et je vous aime tel que vous êtes.